Good morning! Ohayo gozaimasu. Ima wa oikita si Fuji? 今は、富士山へ、富士山見えてるよ。はい。見えてない。With the sunrise. Mabushi. Hi. Hi, this is 富士 This 山。 is Mount Fuji. 見えてない。見えたー。 Ayun! Ay, naharangan mo siya. Mita. Dito ka, di ganun mo. Singaw. Ayun. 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 Fuji. Si Fuji. With the sunrise. Ay, sunset pala. Ay, Sunrise. sunrise. Tapos na si sunset. Tapos na si sunrise. Di kayo napag-sunset kahapon. Kahit nakatayo ka. Chiga. Manoodin. Ayun o. Kita mo? Dad, kita ka. Ay, saan ka? Hindi nga ako kita kasi ano. Ayan o. Ayan. Okay. Okay. Yes. Ay, habang ako. Hindi kita eh. Hindi na siya nakikita. Ayan. Ang hirap pala nang wala nung ano. Yung selfie stick. Fuji. Ay, sinalas ko. Tara na ata dun. Tara na. Ano, saan na tayo? Yan. Ayun siya. Ayan. Fuji. This is a Fuji-san.